Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac bia liŋ, ruac mi ca lat, Simon Kun Puɔc, kɛ rik tin kɔn tuɔk rɛy wec kä Malakal kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä channel go̱rɛ bi subscribe, ŋuɔ̱t ɛ kɛn kɔn rɛy lɛr in kɔn ɛ banɛ liŋ. Riet in ca lat ɛ Simon Kun Puɔc ɛ lat nɛnɛ, ɛn ɣöö tin tuɔk rɛy wec kä South Sudan, UNMISS cɛ thil luaŋ, ɛ jɛ lɛr dan ɛ banɛ liŋ kä jɛ. Lɛr mɛ cɛ lat nɛnɛ ɛn Simon Kun Puɔc cɛ lat ɛn ɣöö UNMISS cɛ lat ɛ thɔl. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cɛ dee lɛ ŋot kɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɛn puɔ̱ny nɛn Simon Kun Puɔc ɛn ɣöö UNMISS cɛ lat in ca ka̱m jɛ ɛn ɣöö bɛ naath gaŋ gua̱a̱th ni tin tekɛ thi̱n, cɛ jɛ lät kɛ luɔtdɛ. Ko̱nɔ, dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, kä derɛ jiɛɛn kɛ pɛ̈th rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ mɛn ti Upper Nile State, cɛ dee ŋot kɛ mi te rɛy wec kä Upper Nile State. Kɛ kɛn bikɛ ko̱o̱p, bikɛ rɔ bi lätikä. Ɛ ci ɣöö bikɛ nɛy tin thil lua̱ŋ ben gaŋ. Näŋ naar ɔ nhiamdiɛn kä thilɛ mi lar kɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö gul kɛn gaŋ ni rɔ, mi la kɛnɛ jäl kɛ thɔr biɛli kɛ jɛ kɛnɛ kuak ko̱o̱riɛn, cikɛ gaŋ ni nɛ kɔn. Ɛ kä luɔc wi̱i̱nikiɛn bi kɔn lɔ̱k gɔw kä ro̱o̱dan. Nɔmɔ ɛ jɛn lɛɛrdan ca lat, kuäär, ni Simon Kun Puɔc kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni, kä South Sudan, ci kɔn ŋa̱c ɣöö ɛn ko̱r i̱ tuɔɔk kä Malakal, cɛ naath cuɔp kɛ 20, cɛ kɛ näk, kä cɛ ji̱ buɔ̱n ti cuɔp kɛ 50, cɛ kɛ nööŋ. Mi nyuuth ni ɣöö UNMISS näk naar nhiamdɛ kä thilɛ mi gɔaa mi nɛn kɛ, mi cɛ la lät. Cäŋ ni mɛn ti kɛn kɛ mɛc thilɛ mi ci kɛn a lat ce̱tkɛ mɛn ca lat kɔn, ɛn ɣöö dee kɛ luɔc jɔk kɛ ɣöö kɛn mi ci kɛn bi kɛ ɣöö bikɛ na gaŋ ɛŋu mi lät kɛnɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ca lat, ɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r cikɛ mɛ ti kuäär Simon Kun Puɔc cɛ lat ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɣöö, ɛn UNMISS ci kɛn lat dan lät kɛn rɛy wec kä South Sudan ci kɛn lät kɛ luɔtdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɛ yik jiɛɛn kiɛ dee kɛ luɔc jɔk, cɛ lɛr mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ thöp kä social media, cɛ ruac kɛ bia kɛɛl, ɛ jɛn gua̱a̱thdan dee yɛn lɛr dee yɛn liŋ thi̱n, cɛ lat ɣöö ɛn UNMISS, ci na li̱w nhiamdɛ kä thilɛ mi cɛ lat. Ce̱t ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ wa ci kum mɛn te rɛy wec kä Malakal, cikɛ UNMISS jiök ɣöö nɛy wä rɛc mi ba dicni kiɛ polisni ba kɛ jak ɣöö, bi kɛn ko̱r tuɔɔk rɛy kal bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö ci UNMISS cɛ lo̱k. Dɔ̱ŋ jɛn mi kulɛ tekɛ ruac ɛmɛn tämɛ kä kuäär ni Simon Kun Puɔc ɛn ɣöö, ɛn UNMISS cɛ kɛn cɛ lɛ gaŋ ni nɛ kɔn ku gaŋ ni rɔɔdɛ kä ɣöö, cɛ lɛ la̱t ni la̱t naan bikɛ jɛ. Bi kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëë bi kɛn bi jek, rɛy wec kä South Sudan, mi nhɔak kɛ jɛ dee UNMISS derɛ jiɛɛn ɛ jɛn, ruacɛ dan cɛ la lät i̱ jɛn ci UNMISS cɛ dee la ŋot thi̱n rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö näk naar nhiamdiɛn kä thilɛ mi lät kɛnɛ. Nɛmɛ jɛ lät i̱ yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɣöö ji̱n, bi subscribe kä bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn kä bi riet mɛn dee lar bä bi jɛ kueŋ piny wanɛ mɔ. Jɛ ruacɛ dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ni bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Bye bye.